We mukongozi, hagarara none ndakubwire. Reka reka, simvugana n'abenegihugu. Ubu rero nturi umwenegihugu, uri umunyamahanga. Ariko sindi civilian nka mwebwe. Mukombozi, aho ukora iki ko muta amaboko n'amaguru? We nyambura umwarimu hano, ubu nturabona ko ndi muri siporo? Urabona ko ni yashu aha, ndiko ndarondera iyashu. What the hell, nivyo bigoti? 2040, 2060, ivyo bintu urabizi? Ivyo biba imbona kazoza. Iyo mbona kazoza rero niyo guta umwanya. Niyo gucunguza umwanya umwete. Niyo mpamvu ubona rero nambaye amakoti nka 30, shasha ncunguze umwanya umwete, nisubirire mu kazi, ndonka agatuguta hakiri kare, hanyuma asubire mu vyanje. Ariko mukombozi, urahebuka nta ntiwenze, nta n'akayasho karaza n'ibigoti wambaye. Sha oya, nawe urahebuka, hari akantu wambaye nk'agasenga. Ushatse kuvuga rero abana nambaye isengeri ko nomara amanda yose atagatuguta ndaro? Tuzoba tuyiguhaye rero. Nutantora abandi bazontora. Uragatoga umunigo, tugutoye nk'abo nabo manira igihugu. Ubu ukaba mugabo urakomeye, mva imbere basi je nibandanize siporo, hanyuma ubu ubandanye mu vyawe. Uwundi wowe waruje ngaha hore wari unkubise, uragakubitwa n'inkuba. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Hey, Jesus Christ of Nazareth. Mukombozi, nawe uri muri siporo ko mbona uri kuragira ibintu nk'ivyo bari muri siporo cane? Ndi muri siporo, kanatsinda urazi ko ndi umukuru, ngomba kwitoza nyene. Kurura inyuma ziko abakuru baja muri siporo n'ibikoti nk'ibi, bikoti nk'umuri yaride hehe? Jewe icanzanye ni kurondera agatuguta fast, hanyuma nisubire mu kazi. None we wace mu biki ngaha? Nanje naje muri siporo. Uryoshe nk'uko? Ega nane tw'ibintu ntitubitamwo ubukene, rega je narakize. Yamba wakize imvunja, ubukene bwe ndabona buracakwatamuye, canke utwo duhuzu n'utujana gusenga. Hehe, eh, aha nca ngira ko nyene no gusenga. Egura ikibuti c'umugabo, nagira umanza guca muhira kuza guhindura impuzu, jana n'igituguta mu bantu. Nimwe muzana za ngwara z'inkende, ibintu vya korona nimwe mubizana. Ega bro, ubu nta vyo guta umwanya, ubu nukujana n'umwanya kugira ngo tuzoshike ku mbono kazoza nyene dufise amafaranga, nkanca ngiramwo. Reka rero tubandanye niyo mbono kazoza, je ntereja muhira. Weje ugumba ugenda bro, weje ugumba ugenda. We mukombozi, hagarara none ndakubwire. Reka reka, je simvugana n'abenegihugu. Ubu rero nturi umwenegihugu, uri umunyamahanga. Ariko sindi civilian nka mwebwe. Mama yangu, wari ugitanda wakijema kandi uri umuja. Tuzinanye vyahe? Jewe sindakuzi, ntituzinanye, ntituri abagenzi, sinzi n'umwene wanyu. We tuzinanye vyahe? Hari umushinga amateka amenyana n'abasivili? None mani, we kutanguye kugara nkuko ngo ntiwondamutse uri umuja mani, none basi wewe uzokwitora? Sinzokwitora mugabo, kubera niyubashye, sinoca nguma amenyerana na mwebwe abasivili. Basi ibyo tubireke vyo guharira. None basi reka ndakubaza, niyihe migabo n'imigambi ufitiye abenegihugu nkuko kwitoza kwawe k'ubushinga amateka? Ushaka ko niyamamaza imbere yawe uri umuntu umwe, ndonke views imwe gusa kuri wowe wenyene ngo ndiko ndiyamamaza? Urazi yuko mani we tukwemera uri umusitani, kandi uri umusitari twemera mu gihugu. Enda rero ndakwereke, wereka kugara mani, mbwira iyo migabo n'imigambi wewe wifuza kugira tumenye ukuntu basi menye ukuntu nosasibiriza n'abandi bajama. Reka nyene mve kuyarokomboka, kubwira umuntu umwe ni nko kurokomboka. Mbe ngaho iwanyu murafise Tanganyika? None mani, ngaha haruguru ubona aho batanganyika gute? Ah, muri kano kanya rero mfise imigambi myinshi, mbe basha mpere hehe? Andahera kuri Tanganyika, ngoma ndayikubita Igitega, nkubiteho Tanganyika hari Butanyerera, Ingozi. Nkubiteho Tanganyika Imuyinga, nkubiteho Tanganyika Ikarusi, nkubiteho Tanganyika, hanyuma cenja ku mabarabara, ngaha ku mabarabara ndahatondesha amarobine y'igitoro, abamotari bahashitse bashika binywera, nta n'umuntu azobarisha. Ubu bigiye koroha, igitoro kizoza mw'ibombo, umumotari ashika adwubika mw'imoto fye aca yigira. Boss, iyo migabo n'imigambi numvise ufise, yego by'ukuri sindayigare, ni myiza, hariho myiza n'itari myiza, mugabo icyo numvise cyoco ari ibyo utazoshobora gushikako. Asha, urantunga, je sinari ndiko ndagushwanira n'akabaye, we bandanye. Oya, hagarara mani, turindire. Niko nakubwiye nanje aho nzokungukira. Urazi nanje aho nzokungukira? Jewe ahantu nzokungukira, urabona ko atanamahera y'ububamu ndonka, nzorya ububamu, abantu b'ububamu bazoba bakize, nzobateza imbere, kuko ububamu nzobubangamira rwose cyane. Nzorya amavoka, abantu b'amavoka bazoba bateye imbere, kuko ntibazodibisha. Ububamu n'amavoka nzobibangamira rwose. Abo bose urumva ko ari iterambere rizoba rigoma rishike. Jesus.